Yakhangayo luthando esikolweni la namhlanje. Yho, fethu. Ndiye ndayibona nje unxiba iimpahla zaselokishini silapho unokhulula nawe. Mamayo ke beyivusa ithi hayi ibixoka isisu uba nesisu. Hayi mama nesisu. Hayi mfuna esikolweni mna. Yho, mntanam, ndijayiva amapiano ibethu lakho udubula mani. Wena ububetha ugumba. Ha. Kuthiwa wena ububetha ugumba la wena. Xabanisa nje. Esijekaneni uyibhalile homework kaMr Method. Ya mna le ndayenzela phaa ekuseni esikolweni. Yho, nanti siza nathatha imali. Yena uluthando siza kujonga. Izosikhapha. Ifuna esikolo le ntwana. Hawu naluthando thenganga esikolweni. Andibhalanga homework katitshala ematyezi yamala titshala. Nxa loo nto. Yabona lithi isebenzisa amasimini kuthi kufuna angabhawa. Oh, sibira. Sino Sibira. Oh, umani bayitishala. Se. Bayitishala sana. Tishala. Kukho iperiod uyaphumla nophumla. Yabo ngebreak. Sibira first bese nawo hayi bo ndina dini. Magila sesigila phela. Birabira. Nantsi le iye la magila oko. Mfondini. Oko le. Eh, habe nana msenza ngcono ukwenzeka yiwani. Le kona ngolwesithathu ithanda ngolwesithathu ngolwesithathu. Iye la mabili. Eh, funa amabili le. Wena mfethu Ngiyayithanda. umjita that's why mfethu kuthiwa nguzibili umjita. Uyaxa xa uphaka yena, xa uphaka yena. Utheni umbozo ongaka? Yona mna ndithwele mfethu wona mfethu. Hayi phelile le hayi. Ayithangeni. Hayi sana ayiphelanga yam sana igrand. Grand. Hayi mna yam mfethu itshiso zezazibila zakho la wena. Ezibareke zazibila kayi-one. Yabo ifaneleni. wena nathi engiyakho Hayi sika kwedina ntshayi masasa. Kanawe. ngiyatshaya mukajika Yho hayi uxoleni burasi yho hayi. Kaka Yesu abajonga nangoku ugqunyiwe uvizile zethu Thengwa nukuntsangu. Nukuta kwami nukuntsangu wena kwedina. Yho hayi la wey. Mncane mfethu okhulula intombi. Sambe man, mntakwethu sambe sokhulula uniform. Andiyikhulula mna uniform. Kuthiwa ndiqale phaa itobho. Itobho. Qala toilet. Eh, one. Ah. Amsibos mos. Ya, uthola phaa kwamsipho. ya boy. Azangibamba amagwava mina, hey, hawu ngiyacazela, hey, bhekene nenkinga, hey, bhekene nenkinga, hey, bhekene nenkinga, hey, bhekene nenkinga, hey, bhekene nenkinga. Hluleke ne-two ply waminca ikuphendula usi-9 nakanjani bekukhona iy'payi mara ngigula, guess I won't die. Le mpahla ingisuse phansi ethave ngagolosa ngathi ngifasa uplug yanginyusela ama-level sengikhale ngathulisi maybe sengiyena ka-7. La wey. Ya, sengigqibile manje. Hayi gqibile nami. So, jita sidwadla phi namhlanje la wey. Akulala ke uzibira. Uphi yena usibira? Ngiphase stop. Ke masiqonde phaa kuyo la we. Ngiyamthanda ubuhle bakhe ngiyangichaza ayisuka wow ngiyamthanda ubuhle bakhe ngiyangichaza uthanda mfutha amanqamnqeshe inhliziyo yami iyatatase angikwazi nokunyameze. Jonge le ntloko yakho ibingakanani. Umama wakho ngoku wayena-20, umama wakho ena-19, hayi utata wakho ena-19, umsisi wakho ena-20. Hayi bo. Umama wakho notata wakho badlala ipopi heyi. Sitshe iyalibala uba tata ayigqoba ithanga lawe. Iyalibala tata uRamaphosa. Yho. Hayi, binxiba sasitipa. Siphelele iyaqhela le ntwana usibira. Ithi utata wakho Ramaphosa. Ya, ingxabe iyobelegezele be. Jonga yona impumlo ngathi sisitulo sachopha. Le ntwana. Isebethu yabona le sithi zalana nawe ve. Yabona egezela Oh, mina ve. leni ngaka! Asithi yabona nje mina enhloko ende vethu. Sikanye zafaka inhloko zenu. Kumna ke Budas, ufuna into Asithi yeni? wese yakho vethu. Mna Oh, yagezela ithi wese yakho. Nami ndazi mna. Mna Budas, ndinika u-350 Ramaphosa, inews ibe yi-1000. Kaloku mna bendifote ndinxibe iskipa sikaRamaphosa. Mhlinzi kubhili. Hayi bajita kanjonge napha le nto. Ah, mashitsha ndimhlinzi. Kanjonge napha mani. Kanjonge napha. Yho, izambane. Kodwa majita masiyeke manje. Hayi majita ndiguqulile. Ikasi nekasi uthola ama-outer plom ekhona store. Hey, imbiri after mbiri, later on sesomosha more. Sibisa bo-cherry sibambe nge-chain, we never complain. Hey, le ndaba seyiqala kabusha.